Кеше дөньянан китһә лә, уның һүзе аҡылы халыҡ күңелендә уйылып ҡала. Бигерәк тә үткер ҡәләмле, тос фекерле, халыҡтың ғәмен күңел аша үткәргән ҡыйыу журналистар арабыҙҙан китһә, был уны белгән кешеләр өсөн ауыр юғалтыу ғына түгел, йәмғиәттә ҡайһы бер мәсьәләләрҙең хәл ителмәй, ҡайһы бер башланғыстарҙың тормошҡа ашмай ҡалыуы ла. Сөнки үҙен ысын журналистмын тигән кеше йәмғиәттең үҫеше өсөн яуаплылыҡ тойоп йәшәй, һәм уның бурысы ла халҡы мәнфәғәте өсөн көрәшкә ҡайтып ҡала. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ундай ҡәләм оҫталары бик һирәк. Шул һирәктәр араһында Юлай Хөрмәт улы Мәҡсүтов йөҙөк ҡашы булды тип тулы ышаныс менән әйтергә мөмкин. Эшмәкәрлегенең сәскә атыуы илдәге ҡатмарлы осорға тап килһә лә, һәр саҡта ла үҙ фекерен һаҡлап ҡала белгән, бөтә тармаҡта ла иркен йөҙгән, һутлы халыҡсан телдә ижад иткән, иң мөһиме, һүҙ ҡөҙрәтен белгән ябай шат күңелле авторҙы коллегалар яҡындары бөгөн һағынып иҫкә ала. Халыҡтың нисек йәшәгәнен, халыҡты урындағы журналисттарҙан да яҡшыраҡ белгән белгестәр булмай. Бына беҙҙең Юлайҙа Мәҡсүтов ошо яҡтың хәбәрсеһе булараҡ, ошо төбәктең йәшәйешен бик яҡшы тоя торғайны, беҙҙең борсолоуҙарҙы белә торғайны һәм шуны халыҡҡа барыһына ла еткереп тора торғайны. Беҙҙең ошо Юлай кеүек көслө журналистар төбәгебеҙҙә күп. Улар үҙ урынында райондарҙа, ҡалаларҙа билделе. Ана шуға күрә әле менә пенсияға киткән ҡәләм оҫталарыбыҙ бик күп. Шуға ошо кисәне ойошторғанда беҙ ошо журналистарҙы ла иҫкә алырға тейешбеҙ, уларҙы тупларға тейешбеҙ һәм киләсәккә, йәштәргә һүҙҙең ҡөҙрәтен, һүҙҙең көсө барлығын еткереп торорға тейешбеҙ. Быуындар күсәгилешлеген аңлатырға тырышып, ошондай хәтер кисәләре үткәрелеп торорға тейеш дип уйлайбыҙ. Юлайҙы мин шул хәтлем һәйбәт кеше итеп хәтерҙә ҡалдырғанмын. Ул берҙән минең класташым тиһәм дә була, сөнки мин килгән класҡа минән алда ул уҡып киткән. Беҙҙең класташтар уртаҡ тиһәк тә була. Унан һуң мин Сиба телевидениеһында эшләгән ваҡытта ул йәшлек гәзитендә эшләне. Артабан мин дә әҙерәк эшләп алырға мөмкинселек булды инде. Уның ҡарашы донъяға бөтөнләй икенсе кеше, бөтөнләй икенсе төрлө ине тиһәк тә була. Сөнки ул үҙенең һүҙе булды, үҙенең тапҡыр һүҙҙәре менән, үҙенең донъяға ҡарашы менән бөтөн журналистарҙан айырылып тора ине. Ул тапҡыр һүҙле булды, кешегә ысын күҙлектән ҡарай белде. Кешенең эске донъяһын халыҡҡа аңлатып һөйләп бирә алды. Ҡәләме уның шул тиклем осло ине. Һәм бөгөнгө көндә мин уйлайым, журналистикала уның үҙ һүҙе етеңкерәмәйҙер дип уйлайым. Уға еткән әлегә журналист юҡ. Юлай Мәҡсүтов үҙенең бар ғүмерен башҡорт журналистикаһына бағышлаған, техник юғары уҡыу йортона инеп тә, инженер карьераһын һис икеләнеүһеҙ журналист һөнәренә алыштырыуы, йәшлек республика гәзитендә эшләгәндә баҫманың бәҫен күтәреүгә ҙур өлөш индереүе, төбәктең көнтмешен республика уҡыусыһына еткереү өсөн көн тимәй, төн тимәй шәхси ваҡытын икенсе планға ҡуйып, һәр саҡ эҙләнеү өҫтөндә юлда булыуы, тап ошолар тураһында һөйләй ҙә инде. 2013 йылда билдәле журналист Юлай Хөрмәт улы Мәҡсүтовтың яҡындары, коллегалары тырышлығы менән уның яҙмаларынан торған йыйынтыҡ донъя күрә. Күптәргә мин үҙем усаҡ инем китабында авторҙың төрлө йылдарҙа донъя күргән мәҡәләләре, Юлай Мәҡсүтов тураһында иҫтәлектәр тупланған. Әйтергә кәрәк, уның яҙмалары йыйынтығы йәш журналистарға ғына түгел, хатта тәжрибәле ҡәләм оҫталары өсөн дә оло хазина. Юлай Хөрмәт улының исемен мәңгеләштереү маҡсатында Баймаҡ районында йәш журналистар өсөн уның исемендәге премия булдырылған. Төбәктә был премияға Атайсал гәзите хеҙмәткәре Резидә Усманова, Хаҡмар гәзите хәбәрселәре Айгөл Иҙелбаева, Гүзәл Иҫәнгилдина, Республика Башҡортостан гәзитенең үҙ хәбәрсеһе Зөлфиә Сафина лайыҡ булған. Башҡортостан Республика һәм Рәсәй Федерацияһы журналистар союзы ағзаһы Юлай Мәҡсүтовты 2000 йылда Хаҡмар гәзитенә эшкә ҡайтҡан ваҡытта алып беләм. Шул ваҡытта таныштыҡ та, ул беҙгә редакцияға һәр ваҡыт килеп йөрөй торған ине. Килгән һайын ҡыҙҙарға тәмләгәстәрен, күстәнәстәрен ҡалдыра ине, үҙенең хәбәрҙәрен һөйләп, бына шунда китеп барабыҙ, бында китеп барабыҙ дип үҙенең хәбәрҙәрен һөйләй ҙә ҡыуанып сығып китә торғайны. Шунан уның менән бергә командировкаларҙа йөрөү бәхете тейҙе бит инде. Шул ваҡытта минең үҙемдең һөнәремә ҡарата иғтибарымды, ихтирамымды арттырҙы һәм бына Юлай ағайҙы юғалтҡас инде мин өйҙә, икенсе бәпәй менән өйҙә ултырған саҡта миңә шундай тәҡдим иттеләр туғандары, уның бөтә булған Баймаҡ районы буйынса яҙылған әҫәрҙәрен бер китап итеп туплап сығарырға нишләнеләр инде. Һәм шул мәлдә мин уның яҙған мәҡәләләрен, шул үҙебеҙҙең аяҡтарым юлда күңелем һеҙҙә Баймаҡтар исемле йыйынтыҡҡа баҫып бирдем инде. Беҙҙә Баймаҡта сығарҙык һәм ошо китаптың презентацияһын үткәргән ваҡытта 2012 йылда миңә Юлай ағайҙың
премияһын лауреаты булып бәхете насип булды инде. Резда Усманова мен икәүләп премияның лауреаты булдык. Был премия безнең Урал Арияга райондарында язышкан язучылар өчен тәгаенләнгән премия буларак, ул яшьләргә бик зур этәргес булып тора һәм был премияны артабанда булдыру бик кирәкле дип саныйм. Ошо премияны яулагандан һоң мин үземә карата ышанычым артты һәм артабан киләсәктә тагы ла яуаплырак булырга кирәк дигән үземә бурыч куйдым һәм Аллага шөкер ошо ниятемә тогры булып киләм. Башкорт халкында тереләрдең кадерен бел, үлеләрдең каберен бел дигән бик төпле әйтем яшәй. Был кичәлә ул еш яңгыраны. Кызганычка каршы шәхесләребезне хаклый һәм яклай белмәйбез. Хатта бакыйлыкта ла тиешле кимәлдә кадерләмәйбез шул. Юлай Максутов калдырган әсәрҙәр, уның киләсәк буынды тәрбияләүгә һалган көсө һәм хезмәте баһалап бөткөһөҙ. Әлбиттә, уның кыска гына гомере заяга үтмәгән. Тик журналисттың халыксан һүҙен йәштәргә еткереү, уның ише журналистлар тәрбияләү йәһәтенән башҡара эштәр байтаҡ әле. Айгөл Хәмитова, Дамир Хәйбуллин, Яңылыҡтар хеҙмәте.